Тағымыз бар. Ерекше сол ерекше қонақты қарсы алайық. Қошеметпен әрине. Я, ерекше қонақты қарсы алайық деп отырмын ғой енді. Голдбен, тоқтамаймыз. Бүгін бізде қонақта Мадияр. Иә, Мадияр. Мадияр, Балапан. Балапан, жаным, сәлем, Балапан. Сәлем, қалың қалай? Жақсы ма, микрофон беріңіздерші. Иә. Кеше өздеріңіз көргендей, Ильястың пародиясын салған дәл осы бүлдіршін. Иә, сәлем. Сәлеметсіз бе? Ужоным, жоным, жоным, Балапан. Қалың қалай? Жақсы. Қалың жақсы ма? Ильяс саған ұнай ма, Ильяс саған? Иә, ұнайды. Жон, жон. Иә, несімен ұнайды? Несімен ерекше? Несімен ұнайды? Неге? Айта ғой, Балапан. Бренд-тренд па? Жоқ па? Бренд-тренд емес дейді. Иә, енді несімен ұнайды? Ерекше ма? Мен бестемін. Сен бестесің бе, Балапан? Бесте өзі. Өзі сондай. Иә, сөйтіп өткенде жалпы біз видеоңды көрген, біз Ілияс ағаң сияқты болғын келе ме? Болғын келеді, иә? Ей, Балапан, Балапан. Ата-анасына сәлем айтамыз, көп рахмет айтамыз. Осында Балапанды бүгін алып келгендеріңіз үшін, студиямызға видеоларыңызды жүктеп салғаныңыз үшін, біз бірден оны көріп, мәз болып кәдімгідей шақырдық бұл Балапанды студиямызға, және сол видеоны жіберген Құрманғазы деген Мадиярдың атасы, Құрманғазы ата, сізге сәлем жолдаймыз. Құрметті көрермен, біздер